Заочно. Ипчізін ӱгреткем ӧк, хызын ӱгреткем ӧк, Чебодаевты ӱгреткем ӧк, сағынчам. Ну, тігі чоохтанҷаң чооғым толдыра. Ниме, Сашаны заочно ӱгретчет, Асхыстаң килгеннер. Асхыстаң килгеннерінде ӱгренерге музыкальный училищезе кіріп алғаннар. Кіріп алғаннар, ам тігі ниме, Сашаны тіпчем, че сарна, сарна. А мин тіпчем, ол спортсмен. Тістер кӧмес пасхарах, саптырлап сыхчаң нооза. Тігі ниме тіпче. Аны тіпчем, чё-то хомай сӧстерін адапчазың, а мин ещё хызыл тілін чахсы пілбинчем. Аны тіпчем, че, Саша, тіпчем, тігі мында чуртапчаң нооза, аны тіпчем, чатханнаң ағыл, а мин сеге тігі ниме, ол сарыннарды нота пас пирем. Аны пу аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларымны нота пас пиргем Саша. Аны, а мин позым даа тадар палаларымны ӱгретчем нооза мында. Эх, ниме, ам пӱӱн мин тігі, ниме, полған на сарын, я, полған на сарында. Прай чоннаңар чағын сӧстер. Мин пӱӱн матап тігде сығдын алдым. А тігі ниме, сӧстері, я, аның сӧстері. А тігі хайди тігі ниме, уғаа тың тирең сағыстығ сӧстер. Чоннаңар сағынчатханы. Аттардаңар, мин аттарға чоохтапчатхан кізім, пу аттар піди сых килзелер, сағызым сых парча. Уғаа тың пӱӱн ӧріндім, мындағ иир полды. Кӱстеніп килгем мин. Саша ӱс хати сығдыратхан, тіпче, Клара Ефимовна, килерзер, килем, килем, теем. Чӱгӱріктең хайди полчам, іди килем. Аннаңар, Саша, ну, мин студент кізіні іди ӱгрен парғам, Саша. Александр Степанович тізем, хайди-да ырах парыбысча. Пӧзік парыбысча, ну, пӧзік парыбысча, хынзаңзы чахсы. Ну, вот, ниме, само же тренировщины. Кем пирче? Аннаңар істезердең Сашаны мин парсапчам хайда-хайда. Хызыҷағы мындох. Че, а то кӧп пол парар, ниме. Чиит анзы ӱгренер. Саша, мин сағаа цветок сыйлапчам, семьяңды, палаларың хазых синің, слава Богу, матап. А мынзын сағаа ӱгренчіме, ӱгретчізі пас салғам. Пу синде ползын, че бе? Пу минің немец тілінең сыххан, тігі мындағ ниме, хаҷанох сыххан, тігі артхан халғаннарын ӱлеп чӧрчем. Хаҷан даа ӧрінчем сірернің ӱчӱн. Аннаңар чолыңар піди чахсы пар одырзын, аттар чіли чӱгӱр одырзыннар. Сірер чиитсер ползаң даа. А пу спортсмен анда чӱгӱрер полза, хайдағ чӱгӱрер, пір чоғын сағи кирек. Аннаңар туңмаҷахтарым, студенттерім, прайзыңарға парсапчам, хаҷан даа минің чӱреем ағырча сірернің ӱчӱн, ӧрінчем кӧбізін. Кӧбізін ӧрінчем сірернің ӱчӱн. Аннаңар че мин тігі тілбіреп сыхсам, тоже мині тохтадарға кирек. Узах частығ полыңар, полыңар, пала-пархаларыңар хазых ползын. Че чидернің. Александр Саможиков. Айланыс ӧмезі. Кӧзік полыңар, килкім тудыныңар постың чирінде. Пасха чонға пастырбин чӧлі-тӧлі пик ползын.